Ketiaba toh ami khan manu laga graveyard te jai kena tai khan laga tombstone khan sabi, etu bishi important lesson ekta pai. Ami khan bi ek din nohole ek din toh tai khan nishina etu pathor ekta te hi ami khan la naam memorial likhi kena thakibo koa toh ekta reminder etu ahi jai. Ekta graveyard te toh enika likhi kena dikhise, ami khan bi ek din toh apuni khan nishina thakise, apuni khan bi bishi joldi ami khan nishina hobo. Ami khan bi tai khan nishina hobo. Kile mani tai khan bi ami khan nishina ek din jinda thakise. Aro ami khan ketiaba toh manu laga funeral te bi jai kena attend kuribo lage, tate pra manu laga mon dukh bi share kuri, ami khan bi dangor lesson learn kuri. Etu Solomon pra Ecclesiastes chapter 7 verse 2 te koa nishina, party thaka, enjoyment jaga te ja pra toh manu mori kena kandi thaka laga funeral te jai bhal ase. Kile mani ek din nohole ek din toh ami khan sob enikai hoi jabo, aro etu ami khan mon te rakhibo lage, enika koise. Aro Psalm 39 verses 4 and 5 te bi koi thakise, life toh ekta saas loa nishina ase, aro joldi ja jai. David pra etu enika prarthana kuri thakise, Isor, ami laga life tu ketia khotom hoi, aru moi laga life kiman din baki ase, etu moi ke dikhabi. Etu zindagi tu iman joldi pra ja jai ase, etu life tu eni ekta saas loa nishina, etu life tu ekdam khata, apuni laga osor te tu eku bi nai, enika tai prarthana kuri thakise. Aru Psalms 119 verse 19 te bi koise, "I am here on earth for just a little while." Etu dunia te ami bishi khata ekta time karne thaki ase. Aru Psalm 73 verse 20 te bi koi thakise, "Life on earth is short like a dream." Ekta sapna ba nishina ami khan la life tu ketia pra ami khan uthia time te tu khotom hoina thake. Ecclesiastes chapter 6 verse 12 te bi koise, "Life on earth is like a shadow." Ekta shadow nishina ekdam joldi ekta sunset pra bi eni khotom hoi jai. Aru Job pra bi, Job chapter 14 verse 1 and 2 te koi thakise, "Life on earth is like a flower that soon withers." Job pra koi thakise, etu mori boli laga manu khan, kon kon hoile bi maiki pra jonam hua khan tu, etu dunia te problem hi problem thakibo, aru phul ekta nishina aji thakibo, sam pali tu ja jai. Aru ekta shadow nishina etia thakibo, piche te tu hari kena thake. Etu nishina life tu ami khan bishi khata ase. Etu dunia te kiman ta manu ase, sob manu laga life tu bishi speed enika jai ase kurna Bible te bishi bar koa laga ami khan dikhi ase. Etu pra ami khan sob Apostle Paul pra etu Colossians khan ke exhortation di koa nishina, life tu bishi khata ase. Etu pra ami khan sob time aru opportunity tu bishi careful pra utilize kuri na thakibo lage koina tai etu Colossians chapter 4 verse 5 te likhi thakise. Moses pra bi prarthana kuri thakise, Isor, ami laga life kiman zindagi, kiman din baki ase, iman etu ginti kuribole moi ke shikhai dibi. Etu hoile he ami etu dunia te ekdam wise dimag thaki kena thakibo. Psalms 90 verse 10 aru 12 te enika koi ase. Our days may come to 70 years or 80, if our strength endures, yet the best of them are but trouble and sorrow, for they pass quickly and we fly away. Teach us to number our days, that we may gain a heart of wisdom. Ami khan laga life tu hardly 70 years hi thakibo, nohoile bi takot thaki kena health bhal thakile 80 years thakibo, Isor morom pra. Hoile bi etu dunia te eni problem enikai settle kuri thaki na kitnia ekta pra life tu time tu hawa te uri jai. Etu pra ami khan life tu kiman din thakibo etu ginti kuribole shikhabo lage. Etu hisab pra ekdam carefully etu dunia te thakibo lage. Enika Moses laga prarthana thakise. Ami khan koi thake, time tu najani kenai ja jai. Kali porson hi Christmas nishina thakise, aru ketia pra aru Christmas tu pungchi ase. Najani kena time ja ase, sapna nishina. Hoile bi etu time aru etu din ja hisab pra ami khan laga zindagi bi khotom hoi jai ase. Asti asti etu clock te, watch te time ja nishina, ami khan la time bi ekta ekta kurna every second ami khan grave te jabole osor osor hoi ase. Etu pra ami khan time jai ase, etu ekla nokobo lage. Time hi nohoi na ami khan nijor bi life tu khotom hi hoi ase. Henry Bobson pra koi thakishe, "Time goes, you say. Ah, no, alas, time stays, we go." Time jai ase, time jai ase koi ase, hoile bi nohoi, time tu najai. Ami khan hi jai ase, time tu hodai thakibo. Ami khan la life tu khotom hoi ase enika Henry Bobson pra koi thakishe. C.T. Studd, ekdam famous missionary pra koi thakishe, "Only one life, it will soon be past. Some like to live within sound of church or chapel bell. I would like to run a rescue shop within a yard of hell." Ekdam ekta life hi thakibo, etu bishi khata thakibo. Manu khan kunuba tu girja laga compound te osor te thakibo mon, comfort life. Hoile bi ami tu hell osor te, tai laga gate te manu ke bajai bajai kena ekdam life tu meaningful thakibole laga etu C.T. Studd pra koi thakishe. Etu nishina ami khan la life tu bishi meaningful life thakibo lage. Kile mane bishi khata time ase, etu time tu misuse nokoribo lage, etu waste nokoribo lage. Ek din ekjon manu pra Billy Graham ke ekta question hudishe, manu laga life te sobse shocking tu ki ase koishile, tai pra ekdam khata hua laga life tu etu sobse shocking ase. Matlab, ami khan laga life te sobse shocking things tu hoile tu life tu bishi khata ase, etu ase. Najani kena he khotom hoi na thaki. Etu pra, etu dunia te ami khan laga zindagi tu bishi khata aru ekdam uncertain kobo napara laga. Aru ami khan etu time waste kuribole he ekdam chance nai. Kile mane ekdam important aru Isor pra ki bhal lage, etu hi kuri kena thakibo lage. Ami khan Bible te Luke chapter 12 verse 16 to 21 saile etu the parable of the rich fool. Dhun manu hoile bi etu okra mokra dimag nathaka manu koi. Etu manu tu dhan bishi aru dhun bishi hoishe. Tai laga income bishi hoa pra tai koishe, ami etia tu lifetime moi khai kena hi thakibo. Eku mon dukh nai. "Eat, drink and be merry all my life," koina tai koi thakishe. Hoile bi Isor pra koishe, etu apni ullu na, apni dimag nuchula manu na, ullu ka patha. Apni to iman dhun thaki kena lifetime enjoy kuribo koi, hoile bi aji rati hi apni laga zindagi to khotam. Apni mori jabo, enika koi thakishe. Ami khan laga life te ami khan kisem kisem bhabna bi thakibo pare. Hoile bi achanak etu ending to ni ahi jabo. Ami khan plan bhal bhal thakibo pare. Aru jaga jaga te investment aru bank te bi poisa bishi jama kuri thakibo pare. Business, mati, ghor bishi bhal banabo pare. Hoile bi aji rati apni laga zindagi khotam hoi jaise koile, apni laga sapna kiman dangor thakile bi, aji apni laga last din ase koile to, apni eternal life karne ready ase na nai? Apni Jesus logote log pabole ready ase na nai? Kile mane salvation to khali Jesus logote ase. Aro everlasting life to tai laga hath te ase. Etu pra apni etu karne ready ase na nai? Life to ekta shadow nishina jai jai, ekta sapna nishina jai, ekta saas loa nishina hi khotam hoi jai. Rick Warren pra koi thakishe, khali fools, ekdam foolish manu khan hi etu eternal life karne prepare nokori kena thake. Ami khan bishi etu karne bhabana kori kena thakibo lage, eneka Rick Warren pra koi thakishe. Only a fool would go through life unprepared for what we all know will eventually happen. You need to think more about eternity, not less, kurna koi thakishe Rick Warren pra. Etu ami khan sob laga prarthana hobo lage. Psalmist pra Psalm 39 verse 4 te koa nishina, "Lord, remind me how brief my time on earth will be. Remind me that my days are numbered and that my life is fleeing away." Isor, ami laga life etu dunia te kiman khata ase, moke yaad kuri dibi. Aru moi laga life toh kiman din aro thakibo, etu moike ginti kuribole shikai dibi, enika prarthana thakishe psalmist laga. Morom kura sathi khan, ami khan sob etu yaad kuribo lage, etu dunia te bishi khata time thakibo, apni laga din kiman thakibo, sob ginti kuri kena ase. Etu sob aro speed pra ekta ekta kurina din tu ja jai ase. Etu pra ami khan etu dunia te thaki kena next life etu karne prepare thakibo lage. Everlasting life apni kot te thakibo, etu preparation etia lage. Apni life tu Jesus ke dishe na nai? Kile mani tai laga hath te hi salvation ase. Bishi important ase. God be with you all.